Ja aitäh kõigile, kes meie esimesse paneeli on tulnud ning alustame teemal haridusjuht kui klassijuhataja või rühmaõpetaja, töökeskkonna looja ja tema kompetentside toetaja. Olge nii head, kõigile annan järjest sõna, mis on parimad praktikad, kus teie juhtidena tunnete, et teistel juhtidel on teilt õppida ja just teie olete oma asutuses teinud midagi, mis väärib jagamist. Olge head, kes soovib alustada? No, ma ei tea, kas mina kõige varem alustan, aga meie kogemus on see, et nagu ikka koolitöös tuleb teha struktuurimuutusi ja mõtteid koguda kõigest, mis maailmas toimub ja me osalesime Urbak projektis ja sealt kasvas nagu välja mõte, et oli näha ja kõik me saame aru, et klassijuhataja roll on ääretult suur. Ja edasi liikudes Signe Vesso, kellega me siis tekkis koostöö, 2 kooli veel, 21 ja Järveotsa, et temaga tekkis meile ääretult hea kontakt ja ta siis coach'is ja õpetas ja kõiki need tegevusi, et meie klassijuhatajad oleks siis nagu võimestatud ja saaksid paremini oma õpilastega kontakti ja lastevanematega. Ja siis tekkis üks idee, et kõigil meil on kas on siis aineühendused ja mis iganes, ja mina siis, kas ta midagi väga suurt on, aga leidsin, et võiks olla hoopis ka klassijuhataja koda, mis tegelikult ühendaks just selle ala inimesi ja me räägiksime just ainult nendel teemadel, mis võib-olla seda üsna vastusrikat seda teemat nagu käsitleks ja ma arvan, et see on üks ja see toimib juba meil 2 aastat, nii et ma arvan, et sellest on olnud palju kasu ja me toimetame edaspidi, nii et ma arvan, et see on minu niisugune väike sissejuhatus. Aitäh! Palun, teiste arvamised? Ma võin siit üle võtta siis, et see on hästi põnev. Mulle tundub, et see on hästi vajalik asi, see klassijuhatajate koda, et meie oma koolis ei ole sinna veel jõudnud. Aga just need märksõnad, mis siin käisid ka juba läbi, see mentorlus ja coachimine, ma arvan, et need on sellised märksõnad, mis klassijuhatajale muutuvad järjest olulisemaks, mida aasta edasi. Et meil on praegu käimas selline koolitusprojekt, juht kui mentor Gustav Adolfi gümnaasiumis. Et ma arvan, et see võib-olla läheb sinna nagu parima praktika alla. Et see ei ole küll mõeldud ainult klassijuhatajatele, aga seal on ka klassijuhatajad, kes siis omakorda saavad seda infot levitada teiste klassijuhatajate hulgas. Hästi. Kui lasteaedade koha pealt natukene juurde rääkida, et meil klassijuhatajad ei ole, aga rühmaõpetajate vaadates, kuidas nemad hakkama on saanud selle aastaga, siis meie leidsime, et kord aastas selliseid arenguvestlusi või üldse vestlusi pidada on nagu suhteliselt liiga vähe. Nii et meie oleme teinud alates septembrist ka igakuiseid selliseid nagu arenguvestlusi rühmadega, just et aru saada, mis meelsus on õpetajatel seal rühmas ja me oleme teinud neid nagu 3 inimese vestlusi, ehk siis 2 õpetajat ja õpetaja abi. Ja kuna meie majas on olemas ka psühholoog, kes on ka juures, et siis aitab nagu aru saada, et milline meelsus tegelikult nendel õpetajatel on, mida nad vajavad ja sealt abi saada. Et see on võib-olla selline uuendus. Aitäh! Mina jagaks võib-olla just läheks tagasi vara kevadesse tööväärtustega. See, ütleme, hetke olukord andis meile selle suurepärase aja, et meil oli võimalus koos õpetajatega vaadata otsa meie lasteaia väärtustele. Iga õpetaja valis väärtustest 4 väärtust ja kirjeldas need 4 väärtust uuesti lahti. Ja selle töö kokkuvõtteks tegelikult läheb hästi sujuvalt praegu minu jutt lapsepõlve peale, sest et kõik õpetajad valisid 1 väärtuseks lapsepõlve. Ja kui mõelda selle peale, et kellegil on ju praegu lapsepõlv ja kui aeg on ühiskonnas hästi ärev ja eriline, siis tegelikult see mõte aitab aeg-ajalt, kui kas või jõuludessegi tulla, et jõuluvana võiks ju ometi sellel aastal tulla, sest kellelgi on praegu lapsepõlv.
ja siit võib-olla kasvas meil välja üks selline hästi tore õpetajate oma algatus koostöös lastevanematega, et meil on valminud õuealale imearmas jõulupaviljon ja ootame siis kolmapäeval jõuluvana sinna paviljoni. Ehk et saan olla hästi tänulik õpetajatele, kes tegelikult tunnetades ja kirjeldades lahti neid väärtusi on saanud juurde enesekindlust, on saanud juurde võib-olla sellist teadmist, et ükskõik milline on aeg. Aga meie oleme täna nende pisikestega koos rändamas ja püüame ka sellel erilisel ajal pakkuda lapsepõlve nendele, kellel täna on lapsepõlv. Ehk et ma saan teie jutust aru, et me ei unusta ära, kelle nimel me kõike seda tööd teeme ja kes peavad võitma ka meie juhtimisotsustest või ka sellest, kui me ei otsusta. Öelge palun, võtame järgmise ringi ja räägime klassijuhatajate kompetentsidest. Kas klassijuhatajatel on täna piisavalt aega ja täidetud kõik nii-öelda võimalused meie poolt, et nad saaksid maksimaalselt oma tööd teha? Klassijuhataja või rühmaõpetaja sama võtteiseks. Kas võib olla midagi, et me oleme hoopis omalt poolt midagi tegemata jätnud? On teil selles osas tähelepanekuid? No ma arvan, et seda peaks küsima klassijuhatajalt, et kas nad seda muidugi ka, ma ei ütle, kas ausalt vastavad või aga ma arvan, et eks me ju kõik, nii nagu Hendrik mainis oma kooli tegevusi, et me ju kõik püüame selleks me koolis olemegi, et ja miks see rõhuasetus nagu öeldakse just klassijuhatajate peale, noh, see juhtus nagu ütleme pigem eelmine aasta, eks ole, ja me jätkame sellega, et eks kõik me oleme ju ise koolis käinud ja nüüd kõrvalt vaatan, mitte nüüd ise klassijuhataja olles või minu keegi lastestki on käinud koolis, siis on kõik klassi tugevus ja klassi edasi jõudmine ja kõik need asjad ikkagi lähtuvad väga palju klassijuhatajast. Ja kui klassijuhataja on tugev, suudab seda klassi vedada, siis on ka tulemused hoopis teised. Jah, nüüd ise küsimus, kas me kõiki nende ootusi suudame täita, see on teine küsimus. Kindlasti, viskame õhku on raha, eks ole, millest me ei saa üle ka ümber. Meie oma koolis oleme ka pisut püüdnud seda raha natukene rohkem maksta. Ma usun, et nad on ka seda ka märganud ja aru saanud, et see on meie jaoks oluline. Aitäh selle kommentaari eest. Mis veel? Kus te tunnete, kus kompetentsid võib-olla on lappama läinud või me oleme midagi tegemata jätnud? Ma ei tea, kas tegemata jätnud, ma lihtsalt vaadates või mõeldes klassijuhatajate peale, siis ma arvan lihtsalt, et see töö on niivõrd palju muutunud just viimastel aastatel, et kui võib-olla klassikalites mõttes klassijuhataja oli see, kes oli nii-öelda info edastaja, siis praegu ei ole ju enam klassijuhataja, kui ta on ainult info edastaja, siis me ei saaks teda nimetada klassijuhatajaks. Et ma olen ise alati mõelnud sellele, et tegelikult nagu nimigi ütleb, siis see tegelikult on ju juhtimistöö. Ja seal on tegelikult täpselt samasugused kompetentsid, nagu on juhtide kompetentsi mudelis kirjeldatud. Et eks selles mõttes jõudumööda, ma arvan, kõik koolid sellega toimetavad. Mul on hea meel, et Veiko mainis ära raha, sellepärast, et ma mõtlesin, ma mainin selle ka ära, aga kohe alguses ei taha võib-olla seda mainida, aga no midagi ei ole teha, eks see ole üks selline oluline asi, mis natukene nagu king pigistab, et ja koolid saavad seda natukene kompenseerida, aga samas on, see peab tulema millegi arvelt, et ma saan aru, et see on juhtide töölaud ja juhid saavad seal märgatavalt mängida, ent üldisena see teema on aktuaalne. See on üldisena aktuaalne, sellepärast, et juhina sa saad mingeid asju ümber mängida, aga see, kui sa suunad rahalise ressurssi kuskile, siis sa teed seda millegi teise arvelt. Nõus. Hendrik, ma tean, et sa oled ise ka olnud klassijuhataja alles eelmisel õppeaastal. Kui täna koolijuhina ja ka samal ajal eelmine aasta siis veel klassijuhatajana, kas sul on sealt midagi põnevat või taipamist, millele sa tahaksid kohe osutada? Kuidas sa tundsid klassijuhatajana ja võib-olla nüüd ka koolijuhatajana, ehk et kuidas see contradiction või vastuolu sinu sees? Ma ei tea, kas seal nagu vastuolu on selles mõttes, et ma arvan, et tegelikult kuna ma olin hästi pikki aastaid klassijuhataja olnud, siis tegelikult ütleme oma praegusesse töösse ma olen saanud päris palju asju üle võtta või päris palju kogemusi, mis mul on klassijuhatajana. Mida ma nüüd eelmisel aastal tunnetasin, oli see,
kooli juhtimise kõrvalt klassijuhatamist teha niimoodi 100% on väga-väga keeruline. Ja seetõttu ma siis otsustasin, et ma sellel aastal nüüd vähemasti võtan mõneks ajaks vaheaasta. Aga neid oskuseid ja neid kogemusi on tegelikult kaasa võtta päris palju, sellepärast et nagu on klassijuhataja töö, nii on ka koolijuhi töö tegelikult valdavalt ju töö inimestega. On sul mõni konkreetne asi, mis sa võid öelda, et selle ma võtsin klassijuhataja tööst üle, kui ma tulin koolijuhiks? Kas üks konkreetne asi, aga võib-olla see oskus või kogemus inimesi kuulata. Et ma arvan, et see on oskus, mida ma sain väga kõvasti harjutada klassijuhatajana, millega ma olen jätkanud ka koolijuhina. Aitäh. Palun, mis tundub, et võib-olla on jäänud tegemata või varjuküljeks lasteaedades? Samamoodi ei oska nagu öelda, mis päris nagu tegemata on jäänud, et me õnneks iga nädal saame ikkagi oma õpetajatega kokku ja räägime, mis neil nagu südamel on ja mis mure on ja kuidas me aidata saame, et olla pidevalt nagu olemas. Et tõsi on see, et nii nagu lapsed ja nii nagu vanemad, nii ka õpetajad on kõik ju eri nii-öelda vajaduste, selles eri soovidega ja eri nagu, mida nad vajavad. Et me oleme püüdnud leida nagu selle asja, et mis neid aitaks ja mis neid kõnetaks ja leida need võimalused, kuidas kedagi toetada, kuidas aidata ja millist abi nad vajavad, ka seda nagu leida. Ehk siis me ei otsi nagu vabandusi, kuidas midagi teha ei saa, vaid see aeg on andnud erakordselt palju sellist uut lähenemist või mida nagu ilmselt see koroona nagu aitas tänu sellele nagu midagi jõuda ja teha teistmoodi täna, kui näiteks see õuesõppe või see, et õue kolimine lausa oma asjadega ja ürituste ja kõigega, et midagi ära ei jäeta, vaid et alati nagu seda poolt leida. Aga kindlasti saab kokkuvõtteid teha nüüd poole aasta pealt ka, et mis siis nagu veel paremini teha ja kaua seda kestab. Just, et kauaks meil on seda aega, kui me saame areneda nii hästi koos, et õpetajatel on aega töötada läbi arengukavasid, väärtusplaane, peegeldada tegevusi, et äkki ühel hetkel tuleb rutiin tagasi, eks? Aga on teie poolt veel ka midagi? Ma just nende kompetentside arendamise peale läks mõte, et tegelikult on ju hästi oluline juhi roll võimaluste loomine ja selle usu ja lootuse ja selle meeleolu ja õhustiku loomine, et kuidas need kompetentsid saavad areneda ilma kogemusteta, et võimaldadagi ja julgustada, et isegi kui midagi läheb viltu, siis tegelikult see on õppimise koht, ja ma arvan ka see, et kindlasti hoida fookust just nende lahenduste peale, et kui sa suudad seda õhustikku majas hoida, siis ma arvan, et on kõik väga hästi. Ja kõik julgevad katsetada, proovida ja me ei lähe nagu selle mõtteviisiga kaasa, et nüüd ei saa mitte midagi teha, et tegelikult on ju väga palju just see olukord meile õpetanud, et saab, aga lihtsalt tuleb läbi rääkida ja mõelda, kuidas. Ma olen aru saanud, et klassijuhataja ja rühmaõpetaja on kogukonnana toimimisel väga oluline lüli. Nemad on suhtekandjad lapsevanematega, nemad on kodu reaktsiooni püüdjad, mõnikord võimendajad, mõnikord võimestajad. Öelge mulle, milliseid on teie kui juhtide kogemusi, kus te teate ja oskate soovitada teistele juhtidele? Kuidas kogukonnaga paremini hakkama saada sellel erakordsel hooajal, kus võib juhtuda, et kriis ajab järgmist kriisi taga? Ma arvan eelkõige ikkagi see, et suhtlus peab jätkuma ja pidevalt ja loomulikult see ei pea olema öine suhtlus ja pikad telefonikõned, aga adekvaatselt, selgelt ja kiirelt ja ilmselt ka lühidalt, et mitte väga palju infot, sest et nii nagu lapsedki, eks ole, õpetaja on ka tihti kui laps, eks ole, et ei tohiks seda infoküllust liiga palju olla, et mis ta sealt noppib välja, et tegelikult ta peaks saama siukse selge, kiire ja arusaada vastuse ja loomulikult, kui lähevad emotsioonid mängu, siis õpetajal peab nii palju tarkust olema, et ta need hoiaks tagasi, et ei läheks vastu põrgatamiseks, sest tegelikult iga niisuguse võib-olla kiire otsuse, mis on võib-olla tulnud kuskilt mujalt, mis ei ole võib-olla ka otseselt koolilugu, eks ole, arvestades kõike, mis siin praegu ümberringi toimub, et õpetaja peab suutma nagu säilitada kainet meelt, et need suhted ei läheks käest ära, et kõigi huvi on see, et lastel läheks hästi ja
ja õpiprotsess toimuks siis, nagu öeldakse, nii hästi kui võimalik. Kindlasti tunnustamise pool ka, et kõik me vajame ju seda tagasisidet ja tunnustust ja kas või piisab ühest lausest, näiteks kui meili teel suhelda lastevanematega, et tänada neid selle rahumeelse hoiaku eest, sest tegelikult kogukonnaga koos, kui me suudame säilitada selle rahumeelse hoiaku, siis sellest ju võidab laps. Et kindlasti tunnustamine. Ma rõhutaks ka seda kommunikatsiooni, eriti nüüd eelmisel kevadel ja sellel poolaastal täpselt samamoodi, et see kommunikatsioon on hästi oluline ja klassijuhatajana, ega ükski inimene ei taha ju öelda seda, et ta ei tea vastust. Aga klassijuhatajana on võib-olla oluline see, et sa tead seda kohta, kus sa vastust saad. Ehk siis ütleme ühises infoväljas olek ja minu kui koolijuhi kaudu siis klassijuhatajatel sama info edasi kogukondadeni, lapsevanemateni, et ütleme selline, ma enne just mainisin, et klassijuhataja ei ole ainult info edastaja, aga ütleme eelmise kevade näitel see info edastamine on tegelikult väga-väga oluline aspekt, eriti just sellises erilises olukorras. Et kindlasti tuleb mõista ka tegelikult tundeid, emotsioone, et kui kellelgi on väga-väga hea tahe olnud näiteks midagi õhinal teha ja kui sa oled ikkagi olukorras, kus päevast päeva tegelikult need head mõtted võivad muutuda, siis vahel võib murduda. Ja siis on hästi oluline see, et sa tunned, et sul on ümber meeskond ja sa tead, et sinu rühmatiimiski näiteks on keegi, kes tuge pakub ja sa võid usaldada ja olla kindel, et see tuge ja abi tuleb ehk et kontroll emotsioonide üle ka kindlasti on väga oluline. Ma lisaksin võib-olla nii palju siia, et see sama kommunikatsiooni doseering ka, et kui palju nagu seda infot nagu vanematele jagada, et siin kevadel oli sageli ülereageerimist ja vaatasime ka, et kuidas seda siis on. Et praegu on õnneks, nad ütlevad, et kuni ei ole mingit uudist tulnud nagu lasteaias, me teame, et kõik on teiega korras ja me võime lapse tuua ja see kohal käimine on tõesti ääretult nagu praegu väga hea, et lapsed on terved, vanemad on mõistlikud, kogukond on kaasatud, õpetajad on nagu sellised nõustaja rollis ka vanematele, sest ka nendel on raske olnud. Ja ma saan aru, et me ühiselt peame seisma selle tervisekriisi ärahoidmise eest, teades seda, et nii, mis on täna koolides regulatsioon ja kuidas ka lasteaedades. Kui alushariduse konverentsi tegime paari nädala eest, siis teie kolleegid ütlesid nii kenasti, et lapsevanemad on lasteaedadest nüüd välja kirjutatud. Lasteaed on nüüd puhtalt ainult laste päralt. Aga kui ma koolide juurde jõuan, siis kas võib juhtuda, et lapsevanemad koolihariduses nähes seda väga turbulentset aega suht lähedalt ja teades, kui olulised on näiteks 9. klass, kui on uued katsed ees või kui oluline on gümnaasiumi lõpetamine, uued sissesaamised. Et kas võib juhtuda, et lapsevanemad sekkuvad liiast ja kuidas te neid tuliseid olukorda siis ära juhite või ära võtate? No, eks seda saab nüüd kevade poole näha, kas suhtlejate või eelmine kevad oli hoopis teissugune, eks ole, et siis see distantsõppe ju kandus kuni suveni välja, mis saab sellel aastal, eks see on ette veel aimamata, aga ma arvan, et eks me, nagu Hendrik, me oleme ju kõik tegelikult ju kohanenud ja aru saanud, mis toimub ja see, et on toimunud ikkagi teatud stabiliseerumine. Ja ma loodan, et see terve mõistus võidab ja eks me ju tegelikult kõik püüame oma tegevuste ja kooli juhtimise või on siis õpetajad, et endel lastel tegelikult see lõpp, on ta siis gümnaasium lõpp, meie puhul küll põhikool, tuleks ikkagi selline, et neil oleks põhjust minna siis kuskile gümnaasiumisse või heasse kutsekooli, nii et ma arvan, et aga kindlasti ma ei välista, et mõned sellised juhtumid tulevad, aga siin ongi, tuleb kas loed 10 võid, ära kohe kirjale vasta. Eks minagi on elus õppinud need asju natuke teistmoodi, et tahaks kohe, nagu öeldakse, tagasi öelda midagi, mitte küll pregatada niimoodi sama emotsionaalselt, aga tark on natukene hoida ja mõelda ja võib-olla teha seda järgmine päev ja võib-olla kellegi läbi rääkida ja küsida nõu, et mis see vastus võiks olla ja võib-olla juba teades või küsida kas või klassijuhatajaga, kuidas see, mis need vanemad on, et see vastus oleks see, mis võib-olla rahustaks seda vanemat
ja kutsuks üles võib-olla koostööle. Hästi tark, et te tõite just välja, et võtaks mitme osapoole kokku mängu, ehk et see mängu ilu on selles, et ma tean rohkem infot kui ainult see, et ma ise sööstan kaitstes, et siin ennem tuli ka just jutt välja, et tahaks ju kohe kaitsma hakata ja Henrik, kui ma ennem sinu juttu kuulsin, siis see mõte sellest, et õpetaja justkui peaks teadma kõiki vastuseid. See käib õpetaja kui elukutsega kaasa. Aga kommunikatsioonis ja suhtlemises ja dialoogis või puudutatud osapoolte vahel lahenduse leidmisel ei saa õpetaja teada kõiki vastuseid. Just, ja siin on, ma tooks ühe märksõna veel, on mõistmine või vähemasti nagu püüd mõista. Et mis mina olen nüüd ka oma lühikese koolijuhi kogemusega õppinud, on see, et täpselt see, et kirjadele kohe mitte vastata ja natukene analüüsida ja mõelda, miks see kiri on kirjutatud, sellepärast et lihtne on hakata vastu raiuma, keerulisem on proovida ennast seada selle lapsevanema kingadesse, proovida mõista, miks ta seda on teinud, sellepärast et alati on ju põhjus. Ja kui me mõtleme eelmise kevade või selle esimese poolaasta peale, siis on tegelikult need põhjused on ju tegelikult ilmselged, kõigil ongi raske. Ja ühel hetkel koolijuht ongi piksevarras ja koolijuht selles mõttes see käib tööülesannete hulka. Korra nagu lisaksin Henrikule juurde, et mina olen ka selle nagu ära õppinud, see kirjadele vastamise, aga kui on mingi probleem lahendada, siis ikkagi see kokkukutsumine, selle seltskonna kokkukutsumine, kes osapooled on, mõjub ikkagi palju paremini, sest et see kirjavahetus läheb ja ta tavaliselt kerib sinna juurde veel midagi ja lõpuks on see, et keegi ei saa aru enam, milles see probleem algas. Ehk siis praegusel ajal saab ka õues neid asju teha, võtta väike siuke õueseltskond kuum tee juurde ja tegelikult saab. Et kirjadega ja probleeme nagu väga, ma väldiksin seda. Kirjadega ei lahenda ja sellepärast, et kirjadega on... Tegelikult parem vahetusuhtlus on kindlasti, telefoni ei ole see kõige parem, tänapäeval veebivahendus on see Google Meets või mis iganes, eks ole, et siuke vahetusuhtlus, emotsiooni, see kindlasti saab palju rutem kui see kirja teel, et teatud seltskond muidugi on, kes ainult armastabki kirjutada, kui sa kutsud ta vestlusele, kas või siis arvuti vahendusel, see ei kipu alati õnnestuma, aga tore, kui sa ta ikkagi laua taha saad, siis see on üldjuhul ikka tõustakse püsti ja saadakse aru, et on võimalik edasi minna, et see probleem ei olegi tegelikult nii suur. Ehk et siis on võimalik rääkida lahti, mille nimel me seisame ja mille nimel me siis ka võitleme ja me näeme, et me ei võistle, vaid me oleme siin millegi suurema nimel väljas. Me oleme selle õpilase heaolu või siis selle klassi heaolu või selle rühma heaolu nimel, eks? Me oleme kõik ühe asja eest väljas tegelikult. Ja vahetussuhtluses tihtilugu tuleb veel, tegelikult neid põhjusi tuleb, need õiged põhjused konfliktiks tulevad välja, sellepärast, et kirjutades on inimesel alati aega mõelda ja seedida, mida ta kirjutab ja kuidas. Sa vahetult suhtled, siis tihtilugu tulevad sealt need nimelt mitte ettevalmistatuna tulevad siis need õiged põhjused välja. Et siis on ka see koht, kus juhtide pagasis tõenäoliselt need avatud küsimused, mida veel, mida me nüüd kuulsime ja millest see alguse sai või mis on siin või mis teie arvate, mis meie peaks tegema, ehk et igasugused peegeldused, kus me kuuleme ära, kus taha iseenesest probleem jääb, eks? Just. Väga julge on siit teie käest küsida, et kujutame ette jõulude aeg, te saate ühe võluvitsa ja see võluvits annab midagi ära teha selleks, et klassijuhatajatel ja rühmaõpetajatel teil koolijuhi panuse läbi on midagi rohkem või midagi teistmoodi. Mis see oleks, kui te saate unistada võluvitsa saatel? Mis te teeksite ka klassijuhatajate töös, rühmaõpetajate töös teistmoodi? Eks me rahast juba rääksime, aga võib-olla võtaks koormust vähemaks või kuidagi hajutaks seda, et mida me oleme teinud, see oli mingi eureka, et me oleme ka kasvatanud uusi klassijuhatajad peale, et kohe talle julge nagu terve klassi anda. Me anname siis nagu öelda, selle siis stažööri juurde, siis on kahekesi koos, et siis on nagu kasvab veel uus klassijuhataja peale, aga ma arvan, see maht ja töömaht on tõesti kasvanud tohutult ja nii kui Hendrik ütles, et see töö iseloom on ka muutunud, et kuidas seda vähendada, seda ma hetkel ei oska küll öelda, aga see panus, et kui ka juhtkonna poolt on näha, et toetatakse, on see õppealajuhataja või kõik muud toetav, on see HEV-struktuur, et me oleme selle teemaga kaasas ja ma arvan, et juba see tahe ja meie panus peaks seda klassijuhatajat igal juhul motiveerima ja julgustama oma tööd jätkama ja hästi.
ehk esimene tähelepanek, meil on tarvis leida klassijuhatajale aega juurde, absoluutselt. et ta saaks süsteemselt kanda seda rolli, mida haridusasutus temalt ootab ja kus juht tema kompetentse arendada, kasvatada ja võimestada saab. Ma tahaks ühe lause, et minul on tegelikult see suurepärane võimalus, et ma näen, kuidas ka kodus klassijuhataja töötab. Mu naine on õpetaja ja ma ühes teises Harjumaa koolis siin lähedal ja tegelikult ma näen, et kui tihe koos käib ka kodus, et see ei lõppe, nagu öeldakse. Noh, eks ma tean oma õpetajate pealt ka, aga tegelikult kirjadele vastamine ja tunnustamine, nagu siin sai mainitud, et ka mitte ainult laste, vaid ka vanemate, nii et noh, need palju nõkse ma olen sealt nagu kõrvada pannud, ega ma pole öeldud, et ma need oma kooli viin, aga... Ja ega me praegult ka videos seda ju ei saa mingilgi moel jagada. Ei saa muidu. Kuulge, aga Veiko, te ütlesite väga ausa lause, et kas uus reaalsus ongi nüüd see, et õpetaja ei tee enam tööd ainult koolitundide ajal, vaid et see tööaeg ongi nüüd jagatud ka nagu uue töökollektiiviga, milleks on kodu? Jah, ilmselt küll, et jõuda oma asjadega valmis oleneb, mis aine õpetaja keegi on ja kui palju sealt on vaja seda tunniks ettevalmistust teha, mis iganes, aga noh, ilmselt ongi seda aja planeerimist ja noh, kui nüüd on distantsõppe või üks ta kõik, kuidas me selle õpetaja nimeta, siis loomulikult ta saab oma aega teistmoodi sättida, aga noh, kes on need asjad nagu selgeks saanud, siis mõnele see isegi väga meeldib. Sest sa saad oma aega palju parem planeerida ja võimalik, et üks asi, mida sa kodus ei pea tegema, kui sa oled distantsõppel, sa ei pea neid lapsi ju kasvatama. Õppetöö on küll, noh, kool tegelikult õppetööga, aga kasvatustööga pead sa nagu vähem tegelema. Et sa pea neid manitsema, et siia, sinna ja nüüd lähme sinna teist, kolmand asjad. Võibolla see pool jääb nagu mingiks ajaks nagu kõrvale. Öelge, kui kaua meie õpetajad nii kestavad? Noh, kevadeni vast ikka. Ma ei tea, ei nalja, aga ei, ma arvan, et ikka künnad kestavad ja tegelikult Eesti õpetaja on ikkagi, ma arvan, hästi ikkagi selles mõttes, et hingelt motiveeritud, et jätame kõik muud kõrvale, et ikkagi need, ma arvan, et enamikku, mitte kõik on ju tegelikult koolis selleks, et lastega tegelda ja sealhulgas mina samamoodi, et ega mul ka meeldib, ega ma muidu ka koolis poleks, et lapsed on toredad, praegu on täitsa niuke, noh, lapsi on nii vähe koolis, tulid täna mõned lapsed olid 15 või 20 last, aga siis on tore, kui see käib see niisugune väike möll sinna asja juurde, et see on see, mis tegelikult teeb nagu südame soojaks, et koolivahed ei ole selles mõttes kõige toredamad. Aitäh selle kommentaari eest, palun. Jutt oli võluvitsast, mida me saaksime teisiti? Mina mõtlesin selle võlumise peal praegu seda, et grupid võiksid olla väiksemad. Et me jõuaksime veel rohkem iga väikese lapse ja tema pereni, et mina usun, kui selles valdkonnas oleks rohkem täiskasvanuid lapse kõrval, rohkem tähelepanu igale lapsele, siis järgmistes etappides oleks meil tunduvalt lihtsam. Ja mitte ainult teil, vaid ma saan aru kõigil ka koolidel ja sealt edasi kõrgkoolidel läbi elu. Just. Ja tegelikult selle õpetaja kestvuse peale, siis mina usun küll sellesse, et kui on hea kogukond, kui on hea sõbralik haridusasutuse pere, siis ja kui me hoolime oma õpetajatest ja üheskoos, siis tegelikult me saime ju varakevadel tunda, mis tähendab ka see hetk, kui lapsi ei ole lasteaias ja see oli tunduvalt kurvem hetk, et tegelikult on võib-olla, kui igaüks natuke rohkem hoolib ja võib-olla ka see lasteaiaõpetajate ja üldse ka klassiõpetajate veel rohkem tunnustamine ja väärtustamine, märkamine, hea sõna. Aitäh võluvitsa eest! Et kui siit Pilles jutust edasi minna, siis see märkamine, hoolimine ja see võluvits võiks olla ka see, et me märkaksime ära, et õpetaja läbi ei põleks. Et kui aitaks midagi sest osa varjavad seda tunnet, et ma saan hakkama, et kui tõsine see on, tegelikult kaua nad kestavad. Ehk siis oleks rohkem oskust märgata ja sest vanematel on õpetaja praegu ju sageli ka nõustaja eest, lastele märkaja eest, et ka neid laste erinevaid no ütleme, väiksemaid hädasid tuleb märgata ka praegu, olenemalt sellest, kas on see koroonaaeg või mitte. Ehk siis, et õpetaja tõesti oskaks ennast hoida, oskaks abi küsida, oskaks abi paluda, et meie juhtidena märkaksime seda, et kui abi vaja on. Ehk, et kui esimene mõte oli seotud sellega, et õpetaja aeg on
väga palju suurem kui ainult õpetamise aeg. Ja teine mõte oli seotud väärtustamise ja tunnustamise ja märkamisega selleks, et väiksemates rühmades me jõuaks seda paremini. Siis kolmas on see, et me ei tohi juhina mitte mingil juhul ära unustada seda, et kriisiaeg eeldab meilt veel rohkem märkamist, veel rohkem kohal olemist ja mitte seda hetke, et see läbipõlemine on juba toimunud. Kui seal on sümptomeid, me saame tegeleda. Kui see on toimunud, see on fakt, millega tuleb samamoodi hakkama saada. Jah, nii palju tarku mõtteid on juba ära öeldud. Ma mõtlen, mis see minu võluvits siis võiks teha. No palun tule. Ma kõigepealt lisan sellele, mis siin on juba öeldud ka, et tegelikult minu arvates on niimoodi, et on teatud hooned, mis on ehitatud nii, et nad ei tohi tühjad olla. Ja need on lasteaiad ja koolid. Et see on ikkagi päris masendav on see tühi koolimaja või tühi lasteaed. Et ta mõjub hoopis teistmoodi. Ja seda me kevadel nägime ja seda me nüüd koolides näeme ka praegu. Aga võluvits, ma tegelikult ühinen sellega, et on üks asi ja see on aeg. Ja see ajapuudus, mis nii õpetajaid kui klassijuhatajaid, kui kindlasti ka rühmaõpetajaid valdab. Et kui see võluvits suudaks teha kuidagi niimoodi, et tekiks seda aega niimoodi juurde, sest kui me mõtleme klassijuhataja ameti peale näiteks, siis vaadates kõiki neid ootusi ja kõiki neid kirjeldusi ja töökohustusi, see tegelikult on täiskohaga töö. Ja kui sa oled aineõpetaja, sul on suur koormus ja sa lisaks sellele teed veel klassijuhataja tööd, see tegelikult on ikka tohutu koormus ja ükski inimene ei peaks sellise koormuse all kannatama. Et kui see võluvits suudaks selle kuidagi ära lahendada ja raha küsimus loomulikult ka. Ühesõnaga 3 asja. Aega juurde, raha juurde ja koroona võiks ära lõpetada. Väga lihtne kommentaar. Kuulge aga sellele paneelile ma lõpuringiks palun teie käest hoopis sellise vastuse. Kujutame ette, et teie haridusasutusest sellest erakordsest aastast kirjutatakse raamat. Mis on selle raamatu pealkiri? 1000 võimaluse maa, ma ei tea, tuli praegu. Hästi, aitäh! No ma ei tea, Hendrik mainis ja ka mulle ka meeldiks lapsed kooli tagasi, et ja ongi kõik, et see on tõesti, see koht on kool ja laste peavad olema lastega täidetud, et see tühimik on tõesti, ei ole terve, ei ole hea. Et mingit aega arengu timmimiseks, tore. Just täpselt nii, et väike paus võib olla, aga see ei saa olla pikka aega. Aga eesmärk see ju ei ole. Just. Imeline rännak lapsepõlve. Aitäh! Jälle nii palju häid asju, mõtteid on ära öeldud. Ma lihtsalt mõtlen, mis meil koolisiseselt oli üks sõna, mis seda eelmist kevadet ja seda esimest poolaastat iseloomustab. See on sundareng. Ma paneks selle raamatuks sihukese pealkirja. Sundareng. Ja. Et suurepärane on lõpetada meie paneel rääkides haridusasutuste juhtidega nüüd klassijuhataja rollist ja panusest, kus koolijuht ja lasteaiajuht saavad omakorda nendele kompetentsidele väärtust juurde luua. Aitäh, et te tulite. Kindlasti on teil ka küsimus, kuidas siis edasi. Ja meie omalt poolt korraldusmeeskonna poole pealt oleme siis teile kõigile nüüd, kes te paneelis osalesite, valmis saatma digitellimusega pooleaastase edasitellimuse selleks, et leida nippe ja nõuandeid, kuidas edasi. Ja kui me leiame siit ka ühe artikli just nimelt teie koolist või lasteaiast, siis me teame, et see viimane küsimus selle kohta, mis pealkiri tuleb, võib-olla, et pani teid ka mõtlema, et äkki on õige aeg ka kirjutada, äkki on õige aeg ka neid kogemusi talletada, et see ei kukuks maha. Ja kui lapsed uuesti saavad vabalt koolis käia ja lasteaias sama nii-öelda rõõmuga iga ruumi kasutada, et siis meil on mida ka jagada ja meenutada. Suur aitäh teile paneeli tulemast. Kas on veel midagi, mida soovite lõpuks omalt poolt öelda? Suur aitäh teile paneeli tulemast. Kas on veel midagi, mida soovite lõpuks omalt poolt? Tahan tänada Tallinna Haridusametit ja kõiki armsaid kolleege, et aitäh selle võimaluse eest ja kõigile ilusat jõuluaega soovida. Jah, mina ühines ka soovidega selles mõttes ja mul on ka hea meel, et Haridusamet selle käesoleva õppeaasta on siis nagu öeldakse klassijuhataja aastaks või mis ta täpne nimetus on, et selle idee või mõtten üles korjanud selle ja mingi võib-olla väike panus on ka äkki meie koolil sellel. Ma usun, et päkapikke on vaja, mitte ainult jõuluajal. Aitäh! Mina tunnustaks ka Haridusametit selle klassijuhataja aasta eest,
et kui me üheks hetkeks unustame selle raha ära, siis tegelikult see mainekujundus on ka äärmiselt oluline ja ma arvan, et see on selle klassijuhataja aasta üks olulisi märksõnu. Ja rahulikke jõule soovin ka kõigile. Suurepärane. Ja tänan märkamast, hoolimast ja tasakaalu hoidmast nii kolleege kui ka Haridusametit ja on olnud tõesti põnev aasta, erakordne, aga põnev, nii et loodetavasti tulevad jõulud helged ja valged ja tulevik märksa ilusam. Aitäh! Aitäh kõigi nende väga siiraste ja südamest jagatud mõtete eest. Aitäh nägemast, et Haridusamet ei ole mitte ainult korraldaja rollis, vaid ka eestvedaja rollis. Ja klassijuhataja teema-aasta on üks väga kandev samm, mida kõik asutuste juhid meie kogukonnas saavad ühiselt, omal moel, oma maja põhiselt ellu viia. Aitäh teile!